Ebare yó nizor koumor hókkor jomaatore tobah de borbad hone goijjé, hone goráiye, yiánor mutallek añí onoráre ekkena ekkena buzái dile onorá buzí faribá. Yar age onorá deikkó yó. Sobut ókkol aijjó social mediar maze, online or maze aijjó asé hín. Tóile Europe, Amerikar maze zará Rohingyar activity gorér hoór, ítara Amerikar loi de asé lobby gorí Rohingyare politician loi ekelaiyóre, ziíne hók loi dibólla hoiyóre de asé, Rohingyar loi ham gorír buli hoiyóre, ziín Rohingyar hono mocuwara sára, tará nize nize leader hoiyóre de asé, ziín politics loi ekelar. Ítara Amerikar loi uddá miliyóre ham iín goijjé de honnín, ei nizor Rohingyar koumor hókkor jomaatore aijja foijjonto hátta Ataullah, Hafez Ataullahre, hé, dóri félai de, ó gereftar goijjé de uddá, ódode ítarar mocuwara. Onoráre ekkena gorí buzái dile buzí faribá. Ítara yar age hoóilde ítarar zuban aijjó asé. Sobut dehábar dóile sobut iín bekkín document sobut sáte iín bekkín asé. Ítara zeto maze hókkor jomaatore hono halotor maze asé, hítarar fokke gorí no farer. Buijjó né? Bout ítarar loi mocuwara goríbolla buli ítarar bout dawot ókkol dil, hókkor jomaate hoódde hondilla, Ataullah sábe hoódde hondilla, añí tuáñrar hotá no aiccúm, Allah, Allar nobi hoóide tóre kobor aiyóre tuáñra ham yián goró, mili zuli yóre añí kursi no sai, lekin ham Allar waste goró, Allah, Allar nobi hoóide torikar uore aiyóre goró. Goille híyanor maze, añí híyanor maze razi así de. Lekin tuáñra hoódde híyan loi añí razi nái. Íbare birai no fare. Tóile birai no farar ítarattú ki gora foré só? Foila cúrur maze ki goijjé só? Mog bagi hono dino Amerikar foijjonto foóñsi no faittó, no fariyó. Buijjó né? Mumkin no faittó. Rohingyar activist ókkole keén goijjé? Amerikar loi letfe gora dile Mog bagi loi híba Amerika, ya Rohingyar murubbi ókkol. Sobut dehábar dóile sobute baina dile saf onorar monti. Bangladecor maze United Nation or Antonio Guterres ore di felail de Rohingyar, ó itarar mocuwara loiyóre Amerikaye di felail de hare Antonio Guterres ore. Kiyólla di felail de? Mog bagi loi letfe gorai dibolla. Foila cúrur maze sai zai, in gidiye hone nizor Rohingya koumor murubbi din politics loi kela hoór hítara. Buijjó né? In ítara Rohingya koumor bálai sai. Foila cúrur. Híyan de asé kamiyab no óiyo. Mog bagi loi letfe gora diya foré de híyan de asé kamiyab ói no fare. Híyan Mog bagir fúañti miliyóre Amerikaye Arkan foijjonto gúri saiye. Eçe Amerikar de asé himmot no de, China asé, zaga óiye de zoñla zaga, far inor maze zoñla asé. Buijjó né? Eçe yar age yó ziti no fare, añí yar age bout bar hoi de asé, Vietnamor lorair maze Amerika 12 bosór fiça háiyore Amerikattú dá foijje. Tóile Bormayo Vietnamottu dóilla zaga, fahari elaka, zoñla zaga. Ítar eçe hín no solibo de deki. Ei Rohingyar activist ókkol añctho zon ne hozon mataiyóre direct zuwab diba lage, añí eçe tuáñrare ei hátiyar dóriyóre tuáñrar hók loi di no faijjum, tuáñrar ham tuáñra goró goi. Lekin añí tuáñrare háiddo di faijjum, modot gori faijjum, añí héddur hoiyóre duñrai di. Tóile aró ki goijjó só? Tóile emotto Rohingya koumor activist ókkolottu hókkor jomaat ibare toba gori diya foré. Foila cúrur maze goijjé de Fortify Rights loi de miliyóre terrorist toraibólla ziyán fura duniyar hono criminal court udda no hoó. Amerika udda no hoó aijja foijjonto Rohingya koumor ziba ARSA asé, iba terrorist tara aijja foijjonto no hoó. Itara keén goijjé? OIC diyóre hotá yián hoó bái, halloi Fortify Rights loi de miliyóre, Fortify Rights loi de mili, OIC diyóre hotá yián hoó bái. Hóde iba terrorist group buli. Lekin hálake zattú terrorist hoór itara aijja foijjonto no hoó, no hoibo itara. Kiyólla hoibo, Rohingyare genocide goijjé, Rohingyar hók olla lore de yián tara zane. Lekin nizor koumor murubbi zara asé itara, ibare terrorist tara bole ki goijjé, foila cúrur maze OIC diyóre iba terrorist group hoó bái. Dusra motto OIC ziba banaiye ARU, iba iye de asé, óde Bangladesh loi udda miliyóre zero point or maze maijje. Ein bekkún onora dikké de hotá hoidde aiya. Zero point or maze mari bade yó ARSA re toba gori no fare. Tóile itara to foros ói giyói. Ibare toba gori don. ARSA re toba gori don. Zero point iba mari bade yó toba gori no fare. Yar bade ki goijjé só? ARSA r bútore, ARSA r bútore ziín de asé zimmadar ókkol accíl, ziín Abu Anis tara. Abu Anis tarare beci beci thiañ diyóre manúic ín murami ókkol ín besa giyé de. Zendilla Iranor maze goijjé hotá yián uore aiyé iya. Iranor ibá só, ei Musad hoóde Sormala ite zendilla goijjé, thiañ di besa giyé, héndilla ARSA r zimmadar accíl de. Ataullah Dena accíl de. Abu Anis, Abu Anis hoóde ítara besa giyé, ítarare kini félaiye hone, e Rohingyar murubbi íne. Kiniyóre ítara diyóre, ítarar location ókkol loi de, foila cúrur maze zero point maijjé de, ín dehái diyé de hone, óde ei munafek ítara. Ítarare beci beci thiañ ókkol diyóre kinne. ARSA re tobah gorí dibálla, honnot táke ítara, honnot ki asé, ín bekkún ítara duriya hásil goijjé zen. Iranor maze iti zendilla dahái diye, Iranor kúfiya ham giya ókkol, fektori ókkol, ei Musaidde endilla. ARSAr ziba zimmadar accíl, zimmadar kuwalaiyóre, Ataullar denat kuwalaiyóre, Abu Anis tara hozzon ítara miliyóre, ei zero pointor maze asé, e dahái dilo de mara bailo de, itarar hotá loiyóre. Ín munafek ókkol, ibar bora boijja munafek, Rohingyattu yó asé diyan, Rohingyar hókor jamaatottu yó asé diyan, añí dahái di de onorare. Foila cúrur maze tara zori, zero pointor maillo. Yar bade aiyó. Ataullar de asé, bout dhoilla boilla gorí Mog bagi loi military, giya, Rohingya fuain ókkol diyóre Ataullare maribálla hóbor maijjé, Arkanor bútore zai uddá. Héçe yó ziti no fare. Ataullare kissú gorí no fare. Buzó né? Tóile itarar plan ettú félai giyé goi. Ar motto Amerikare Bangladecor maze aníyore, yar age hoiyí añí onorare, Amerikare Bangladecor maze aníyore, ARSA re de asé Bangladecor hókumot bodoli giyé goi, tolle añára lettu gorí ham goijjón de, en de asé, alu ókkol di, lalsi ókkol diyóre de asé, Ataullah sábe tará lalsir maze ranna hoi, aiyóre de asé, dóra foijjé diya, dóilla diya antu ya. In bekkín munafek, in zoriya óilde. Amerikaye, Amerikare ítara, Rohingyar activity ókkol de, ítara de asé, ei lain in dahái diyóre, hami goillé de, Abu Anis tarare tiañ diyóre kiniyóre, beci beci tiañ diyóre, manúic in besa giyé. Buijjó né? Ítarar mosola hami bekkín ói aiccé de. Tóile Ataullah sábore bon goráilo de, Bangladecor hókumot bodoli giyé goi, aiyó, tuáñr loi añára uggúa, tuñí zendilla hoó endilla goijjúm, en hoiyóre, mitinor mazé hamiyan goijjé de, Ataullare bon goráiye de. Bon gorí baade yó, ítara kamiyab no óiyo, ARSA toba no óiyo. ARSA agottún aró strong beci ói giyé goi. Dekór Modinar mazé hondilla goi tará juddo jihad gorér. Tóile ítara de asé ehón planore firai di félaiye. ARSA de age, aijjó baki táke, ítara demak mazé uán no aiyér de, Ataullare bon goillé ARSA toba no óibo de yián tará demak no aiyér. Ítara buijjé de Ataullah ekzonore mari félaile, hé, ekzonore giya gorí dile, ar Ataullar tonzim de asé, hód hód toba ói zaibo. Hotá yián yar age Abdur Rashidor mukóttu onora fúinno. Añí banai hoóidde no, añáttu subut asé, añí dehái faijjum. Abdur Rashid ye nize baze hoiyé de, Ataullare dóri di félaile, giya de asé, dór hoói mori zaibo. Yián hona hoiyé de, Abdur Rashid hoiyé de. Ataullare dóri baade yó, ARSA agottún aró strong ói tarar plan program banai de hín de asé, fél ói giyé. Tóile ehón arekkúa obos fúna zar. Ehón arekkúa plan loiyé. ARSA zimmadar ókkol úciyar. ARSAr zimmadar ókkol úciyar. Ustad Khaled sáb úciyar. Ar de asé añárar Burhan sáb, Sher Burhan sáb, úciyar onora. Onora úciyar. Onorare ya uggúa ítara alu der, íba ki zano né? Hoó de añára ceasefire goijjúm. Larái tiya goráiyum. Mog bagire marer de yián tiya goráiyum, hoó de. Larái tiya goráiyum, tuáñra ki sóo de? Aiyó, ek platform mazé boiyóre, añára mili zuliyóre de asé, insáfor uore mamela yián gorí, en hoi, onorare ya uggúa alu der. Íba lozbo biya hon eçé, awas yián fúna giyé ya, gurufor mazé. Ki hoó de, hoó de añára ceasefire goijjúm. Tuáñrare matai de aiyó. Íba óilde sobse boro ahéri plan ítarar. Kiyólla yar age zedún plan goijjíl zero point óite loi, hé, Bangladecor hókumot bodoli giyé hoi Ataullare de asé, hé, ei mocuwara mataiyóre de asé, bon gorái. Ín honó ekkánor mazé zodi ítara, ya, kamiyab ói no fare, fél ói giyé goi. Tóile ehón zibá noiya gorí plan loi íba óilde ceasefire. Larái tiya gorón. Mog bagire marodde, military marodde, hín tiya gorón. Buijjó né? ARSA de asé larái gorodde, hín tiya gorón. Tóile ítara añára milai diyum, añára de asé ek platform mazé aiyóre añára bekkúne mili zuli ham gorí, en hoiyóre, ítarare dóri félla. Ebbar ARSAre guijjattú ekbar mulattú dóri félai félla. Íba óilde ahéri plan, ín hattú loiyé malumat, Rohingya hókor jamaator fúañti Ataullar apna kuwalail de, Abu Anis tarattú, munafek ítarattú, ín malumat ókkol bekkín loiyé de. Buijjó né? Ín goijjé hone, goráiye hone, Rohingyar murubbi ókkole Amerikar uddúa matai aní. Buijjó né? Zendilla oinno decót gorér, hás gorí Iranor mamela só. Ei Musaidda hoó de íte. Iranore toba gorí de de, diya bad de íte. Lekin Allar hókum no óile honódin toba gorí no fare. Buijjó né? Te añí yián tuáñrare example daháiyore. Nizor koumor hókor jamaator ekkán úciyari de bazi ókkol. Mumikka. ARSA tonzim, ARSA tonzimor de asé zimmadar ókkolore zodi onora loi miting gora fore, aiyó, añára de asé ceasefire goijjum, larái tiya goráiyum, mili zuli en hoi, ze honó party, Rohingyar honó murubbi ók, oinno party ók, oinno tonzim ók, oinno dec ók, zodi onora matat dóile, onora honódin no aiccó. Onorattú siyasotor paaror mazé, politics or mazé kela fare de, héndilla mahér ókkol lagibo. Age no tákto dóileyó, ehón zorurot óiye. Onora nize baze hé boithóke no aiccó, onorattú endilla manúic zodi no tákto dóile, onorattú toiyar gora foribo. Hás gorí ARSA re hoiddé, ARSA zimmadar re hoiddé, añára hono zimmadar no, añára supporter ókkol. Añára hókkor sáñt dói ARSA buli no. Ar hono zomaat zodi endilla Arkanor zominor maze hókkolla buli loródde óile añára ítarar fúañti así. Añí yar age hoiyí, ehóno hoiddé. Buijjó né? Hás gorí Arkanor zominor maze hókkolla loródde Allah, Allah nobiye hoiyé de torikar uore aiyí dekí diba ARSA. Étolla ARSA re hoiddé. Buijjó né? ARSA r hono zimmadar re, tuáñrar loi añára boitók goijjum, ceasefire goijjum, aiyó uggwá naleme guri, en hoiyé de matá dóile ar bilkul no aiba. Tuáñrattú hámaha za foredde óile, onorattú siyasotor paáñor maze kélai fare de, politics loi kélai fare de, lobby gorí fare de duniyai loi, héndilla manúic no táile onorattú bana foribó. Onorattú bana foribó. Onorattú hámaha laibo in age zaiyóre. Hás gorí ARSA tonzimor zimmadar ókkolore hoiddé. Onorattú politics loi kélai de, duniyai lobby gorí de fare de héndilla manúic zodi no táke dóile onorattú ehón bana foribó. Lekin tar baade yó hono boitókor maze, hono ikkar dawotor maze, hono ceasefire nai. Hé, hono ikkar loi onorattú lettí gorí ham goríbar nai. Zattú mone hoó zará Allah hedayet goijjé onorare, ítara nize bái zaiyóre onorar loi Arkanor zominor maze zaiyóre lettí goríbo de. Onorattú bar gorí neile hono zagat zai, ítarar loi mila no fore. Milibólla onorattú politics loi kélai zane de, politics or maher ókkol, héndilla duniyai loi lobby gorí zane de, héndilla maher ókkol onorattú lagibo, zine habose de holome, politics loi kélai fare de, héndilla manúic, héndilla manúic onorattú toiyar gora age no, nai de óileyo onorattú toiyar gora foribó. Yián óiye de añár torfóttu hás gorí hókkor zomator murubbi ókkolore message, ar fura Rohingya koume buzí fariba. Rohingya koumor zubanor maze ekkán mesal asé, góror undure góror bera zodi háçe dóile bera than no dóre. Hotá mesal in buzurgo ókkole hoiyé de hotá. Kuran hádisor hotá no óileyo in buzurgo ókkole hoiyé de hotá. Hé mozin bout hoiyé cida añára dekí. Lekin baki in de bekkún Allar hukum, lekin Allaye insanore holomor zoriya elóm cíkai de, yiánor zoriya insane bout kessú gorí fare. Gaibore Allah bade honikka no zane, lekin Allaye insanore holomor zoriya elóm cíkai de, elóm híne mumkin 10 bosóror ki óibo de hín báfi fare, buzí fare. Etolla hoóidde, onora meherbani gorí Allar waste, hás gorí ARSAr zimmadar ókkol, honó kiyé zodi onorare aiyó añárar fúañti boiyóre mili zuli ham gorí en hoói zodi matát dóile, honó mikká onora no zaiba, zodi hámaká zai fore dóile, onorattú politics loi kéla zane de héndilla maincór diyóre ham ín gorá foribó, maher ókkol, onorattú habose holome duniyai loi lobby gorí zane de héndilla manúic, onorattú age no táke dóileyo ehón lagibo, mumkin wokto óiba aiccé. Tar baade yó onora nize baze honó boitókot no zaiba, ze golti Háfez Ataullah sábe goijjé héndilla golti onora age zai no goríba. Allah bekkúnore hefazot gorouk, hókkor zomator Allah hefazot gorouk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.